Башкорт дәүләт аграр университетында студенттар өсөн эшкуарлык мәктәбе асылды. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкорт дәүләт аграр университетының инновацион үсеш институты аналитика Айгөл Хакимова. Һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле көн. Айгөл Зинуровна, университетта эшләп килгән эшкуарлык мәктәбе, уның максаты бурыстары тураһында интекләбрәк һөйләһәгез. Әйтергә кәрәк, безнең Башкорт дәүләт аграр университеты бик бай тормыш менән яшәй, студенттар һәм укытучылар өчен һәрвакыт төрле иҗади конкурстар, спорт ярышлары, мастер-класслар, тренингтар үткәрелеп тора бит инде. Әле моны ошо аднала Королёв исемендәге Хамар университеты менән берлектә безнең университет стеналарында әлеге вакытта студенттар өчен эшкуарлык компетенциялары тренингтары үтә. Был тренинг студенттар өчен бик файдалы дип саныйбыз, чөнки улар бер көн эчендә үзләренең эшкуарлык күнекмәләрен үзләштерә ала һәм үзләренең идеяларын тормышка ашырыр өчен тәүге адымнарын яһай. Бұл Хамар университетымнан ул хезмәттәшлектә килеп сыга был эшкуарлык мәктәбе. Һәм ул гомумән беренче тапкырмы был университетта берлектә эшләүгә? Әлбиттә, Хамар университеты менән без беренче тапкыр эшләйбез һәм әйтергә кәрәк, безнең аграр университеты һәм Хамар университеты ошо мероприятиеларда үткәрер өчен грантта катнашып, еңүче дип табылганнар һәм ошо килгән аксага бөтә ошо мероприятиелар үткәрелә. Демәк, бул ике университеттың хезмәттәшлектәге, берлектәге гранты дип әйтергә мөмкин. Һәм максаты бурыстары тураһында әйтһәгез, ни өчен тап студентларга эшкуарлык мәктәбе, әле улар дипломлы белгечләр түгел, ни өчен кирәк уларга эшкуарлык нигезләрен өйрәнү? Безнең университеттың төп максаттарының береһе булып, шәхесте төрле яктан камил итеп үстерү бурысы тора бит инде һәм был эш студентларның беренче курсыннан ук алып барыла һәм әйтергә кәрәк, безнең студентларыбыз бик талантлы һәм уларның төрле идеялары бар бит инде. Шуларны тормышка ашырыр өчен һәм төрле катмарлыктар килеп туганда югалып калмаска, финишка тиклем барып җитәргә дигән максатта шул үткәрәбез инде. Ничәнче курс студентлары өчен был дәресләр? Бұл дәресләр беренче, икенче, өченче, дүртенче курстар бакалавриат һәм специалитет юнәлешендә укыган студентларга, шулай ук магистратура, аспирантура бүлегендә укыган студентларга бик теләк буенча димәк. Теләк буенча. Нинди факультет, әле бул факультетларга бүленмәйме? Безнең кисәге көндә шул энергетика һәм механика факультеты студентлары үз күстәрен һанап караганнар. Бүгенге көндә табигать куллану һәм төзелеш факультеты һәм шулай ук факультет пищевых технологий, азык-түлек технологиялары факультеты студентлары әлеге вакытта шул үтәләр тренингта. Бик кызык, ысынлап та бул студентлар өчен генә түгел, башкалар өчен дә эшкуарлык буенча тренингтар ул файдалы булыр иде дигән фикердәбез. Шулай да эшкуарлар, студентлар өчен ошондай эшкуарлык сәгатьләре, улар ниндидер осталык дәресләргә шуткарлармы һәм университетта? Әйтергә кәрәк, бундай саралар бик еш үткәрелә. Әле без төрле гранттарда катнашабыз бит инде һәм еңүче дип табылабыз һәм ошондай мероприятиелар үткәрәбез инде. Менә 2023 елда Настарт дип аталган марафон старт алды инде һәм күп кенә укучылар катнашты. Шул быелгы елда әле менә тренингтар үтә инде. Бұл старт деген марафон, ул аңлауымса нимәлер эште башлап ебәрер өчен өйрәтү. Шулай бит студентларыгызды һәм ниндидер кызыклы проекттары, кызыклы тәкъдимдәре, идеялары булдымы студентларыгызның? Студентлар үзләрен төрле яктан күрһәтә һәм әлбиттә әйтергә кәрәк, төрле факультеттан, төрле юнәлештәге шул укучылар үзләрен бик яхшы яктан күрһәтәләр. Әле моны әйтергә кәрәк, безнең биотехнологиялар, ветеринар медицина факультетындагы бер студенткабыз еңүче дип табылган инде. Шулай ук агротехнологиялар факультетынан, төзелеш факультетынан былтыргы елда шул студенческий стартап дип аталган мероприятиелар бар инде. Һәм монда шул 6 кеше үзләренең эшен асу өчен миллион акча алып, шул әлеге вакытта бик шәп
әүҙем эшләп киләләр. Үҙҙәренең эше өсөн миллион һум аҡса студенттарға. Был бик ҙур сумма. Әлбиттә. Эшләре уңышлымы һуң йәштәрҙең? Әлбиттә, улар үҙҙәренең эштәре тураһында, һөҙөмтәләре тураһында шул социаль селтәрләрҙә бүлешеп киләләр инде. Мәсәлән, аҙыҡ-түлек технологиялары факультетынан студенткабыҙ былтыр еңеүсе тип табылғайны. Ул глютенһеҙ аҙыҡ-түлек етештереү буйынса үҙ эшен асып ебәрҙе. Һуңғы ваҡытта бик популяр йүнәлештәрҙең береһе, шулай бит. Диета тотҡандар һәм диета тотмағандар, һаулыҡ сәләмәтлек тураһында уйлағандар да ошо йүнәлештә үҙ итә. Ғөмүмән уйлап ҡарағанда, Башҡорт дәүләт аграр университеты ул үҙенә күрә бөгөнгө ауыл хужалығы өлкәһендәге эшҡыуарҙарҙы тәрбиәләүсе ҙур мәктәп дип тә атарға мөмкин. Һәм бына ошо йәһәттән бәлки дипломлы белгестәрегеҙҙе генә түгел, студенттарығыҙҙы ғына түгел, башҡа кешеләрҙе лә шул уҡ фермерлыҡ нигеҙҙәренә һәм башҡаһына өйрәтер өсөн курстар саҡырһағыҙ, ойоштораһығыҙ. Әлбиттә, шуны әйтеп үткем килә. Башҡорт дәүләт аграр университеты, шулай уҡ Рәсәй ауыл хужалығы банкы һәм шулай уҡ ауыл хужалығы министрлығы тарафынан беҙҙең университетта шул фермерлык мәктәбе, школа фермеров тип атала инде, асылды һәм унда үҙенең шәхси хужалығы булған кешеләр, шулай уҡ крәҫтиән фермер хужалары үҙҙәренең идеяларын, презентацияларын тәҡдим итеп, беҙҙең ошо курстарға яҙыла алалар һәм уларҙың уҡыу ваҡыты, уҡыу осоро 3 ай дауамында бара бит инде. Һәм ошо осорҙа улар үҙҙәрен эшҡыуар булырға өйрәнәләр инде. Шулай уҡ төрлө закондар, төрлө органдар менән эш итергә лә өйрәнәләр инде. Һәм аҙаҡтан диплом яҡлап сығалар инде. Иң һәйбәт, иң яҡшы тип табылған эштәр шулай уҡ беҙҙең мәғариф министрлығы тарафынан ойошторолған гранттарҙа ҡатнашып Артабан дауам итәләр. Ул бик һәйбәт дип уйлайым, сөнки үҙеңдең эшеңде асыу өсөн, мәсәлән, кредит алһаң, уны тағы ла түләргә кәрәк, проценттарын арттырып түләргә кәрәк. Ә бында шул үҙеңдең идеяңды, эшеңде тәҡдим итһәң, һиңә аҡса бирелә һәм ошо аҡсаны нисек файҙаланырға, нисегерәк финансовый отчет, документтар тултырырға, быларҙың барыһы тураһында өйрәтәләр мәктәптә. Ғөмүмән, бына ошондай проекттар, улар күберәк грант башҡарыла, грант конкурсы нигеҙҙәрендә башҡарыла, һәм грант конкурсында ҡатнашыу ҙа ул еңел генә эш түгел, уның өсөн шул уҡ документтар, бына һеҙ әйткән бөтөн булған нескәлектәрен белергә кәрәк. Улар буйынса өйрәтәһегеҙме студенттарығыҙға, ғөмүмән теләүсе башҡаларға? Әлбиттә, ошо мына ойошторолған мастер-класстар, тренингтар ваҡытында студенттар ошо бөтә нескәлектәрен өйрәнәләр, үҙҙәрен һәйбәт белгес итеп танытып, артабанда шул гранттарҙа ҡатнашып, еңеү яулап, аҡса алып. Һәм бәйләнештәрҙе лә нығыталарҙыр моғайын. Шулай бит, сөнки үҙ-ара эшҡыуарҙар аралаша, һөйләшә, инде һуңынан хеҙмәттәшлек нигеҙе туа. Бына әйттек, университет ул хәҙергә ул хужалыҡ өлкәһендә эшләгән эшҡыуарҙарҙы үҫтереү мәктәбе тип тә атарға мөмкин тип. Бына һеҙҙең студенттарығыҙ араһында диплом алғас, эшҡыуарлыҡҡа китеүселәр ниндәй нисбәттә икән? Әллә күбеһе ҡыймаймы үҙенең эшен асырға, башҡа ойошмаларға эшкә урынлашамы? Ғөмүмән күҙәткәнегеҙ бармы студенттарығыҙҙың артабанғы тормошон? Ҙур рәхмәт һорау өсөн. Беҙ һәр ваҡыт күҙәтеү алып барабыҙ һәм әйтергә кәрәк, улар диплом алып сыҡҡандан һуң күп кенә өлөшө үҙенең алған һөнәре буйынса эш эшләй һәм күп кенә клиникалар асалар, мәсәлән, ветеринар белгесенә уҡып сыҡҡан студенттарыбыҙ. Шулай уҡ ресторан, кафела тоже эш алып баралар инде, үҙҙәренең шул шәхси кафеларын асып. Мәсәлән, аҙыҡ-түлек технологиялары факультеты шулай бит. Улар шулай уҡ төрлө рецепттар уйлап табалар, улар өсөн патент алып, тоже ҙур эш башҡаралар инде. Теләгән таба, тимәк шулай бит. Әлеге ваҡытта, бәлки, мәктәп уҡыусылары ҙур һынау, һайлау алдында торалар. Шул ваҡытта сығарылыш класс уҡыусыларына 10-нсы класс, 11-нсе класс, бәлки, колледжда да уҡып биргән студенттар өсөн һеҙҙең теләктәрегеҙ ниндәй булыр? Мин теләр инем, әгәр ҙә аграр университетын һайлаһағыҙ, һеҙ бер ваҡытта ла отолоп ҡалмаҫ инегеҙ, сөнки беҙҙә төрлө яҡтан үҫеш бик әүҙем алып барыла. Бының ошо үҫеш өсөн беҙҙең ректорыбыҙ, хужаларыбыҙ бик күп көс һала һәм улар барыһын да аҡлап сыға инде. Шуға
Әле үҙемдән дә алып әйткәндә, мин биотехнологиялар, ветеринар медицина факультетын бөттөм бит инде. Шулай ук бездә Центр молодежного творчества дип атала инде эшләп килә. Унда студенттар мәсәлән бейеү, йыр, шулай ук алып барусы һөнәрен үзләштереп, тагы ла өстәлмә диплом алып, шул өстәлмә дипломдар буенча ла эшләйдәр инде. Зур рәхмәт һеҙгә, әңгәмәгеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт аграр университетында эшләп килгән эшҡыуарлык мәктәбе тураһында университеттың инновацион үҫеш институты аналитигы Айгөл Хакимова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.